Kontrata sirvisu, rizolve fatura ki sta en atrazu ô sô faze konpra. Ten mumentu ki tudu kes situason li pode ser un dor di kabesa pa kenha ki é imigranti na Purtugal. Pur isu, organizason Consumare disidi lansa Gia di Konsumidor Migranti. Kel gia li tene un konjuntu di diretus ki imigrantis ten na situason di konpra, kontratason ô venda i el ta prokura traze lus pa stranjeru pa sabe kuzê ki pode faze, mo ki pode raklama ô undi ki pode atxa ajuda pa rizolve prubléma. Pur izénplu, bu sabia ma fatura di sirvisu públiku isensial, komu água i lus, ka pode ser kobradu más dipôs di 6 mês? Ô ki períodu di kontratu di telekumunikasons sô pode dura 2 anu? Gia di Consumare ta splora diferentis tipus di garantia ki tudu migranti tene asesu, desdi diretu a informason ate diretu a proteson jurídika. Tudu kel-li pode ser benéfiku pa kenha ki kaba di txiga na Purtugal. Nu pode atxa kel dukumentu li na site di Consumare. Kel-li é un grupu di asosiason di konsumidoris di várius país undi ki ta faladu purtugês. Site é consumare pontu org.